Fos fatalo fan nei chaiao nis fo mai nei chaiao aves pati mo ila to nei chaiao hallelujah fa tai su mai matala mai ao nei chaiao hallelujah fatalo fa fo ilunga upenga cha failangi talo o ilava o mai mo mai ma sila mai le Sauniga nei chaiao tato fa Sauniga mai ila to nei chaiao Ave Yesu ma oele nei chaiao e te manu I ai. Hallelujah Jesus. Ta pena lo tangata de nei chaiao. Hallelujah. Fa mai lava le tala tuspaia. Mai. Wa ufifi lava. Ina wa na to fai mai ma to te o ile falo yova. Ile nei chaiao. Fa ile sio so ya ta. Amu ia oi. Amu ia. Wa tātou o mai le whale o Iova I le nei chaiao. Telo nei chaiao o nish tangata o whao ngā latou tamau ainga I masini reo tawhawhau. Ai whawhitai le tua le ua maua le awanoe te susu mai nei chaiao e te whawhitai le tua. Nei vai aso atoa sai whengai ai mga luenga. E le I whaingofia le nei vai aso. Se ele matui ma le maangau ma le maa whalawea au. Ai whawhetai le tua o ma whai tai mai lo tosu e fua nei chaiao. Hallelujah Jesus. Whamai foi le tala tusia Paulo I a kolinito mai. O lo wale foi o le nganga ia. O le mea e iai le nganga o le ali. E iai le sao lo tonga. O lo suma I le nei chaiao e sau e sao loto I lumo le tua. O angi whawhitauli nei vai aso. A le ua whitalai le fionga le tua. Sau e te tapua I sao loto I le tua I le nei chaiao. Ta pena lo tangata nei chaiao. Wala aua tumalanga wharoalo pe mwhailawan tātou tūla I mai. A o ta pena mai ai. Le tātou pese ia ai mai se foi o le molimoli ina mai. Tanga vai whailoa mai ai. Suafa o lo tātou wali o Yesu Keriso nei chaiao. Mana ia le mo ingo fonga si atu lo au. Au ta pena mai ai. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Yes Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. See, I try your wow in the nature out. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Le nei chaiao. Tau ne te walau I le tua le nei chaiao. Awa o I o lo tatou fsoso ni sili le nei chaiao. Hallelujah. Tatou walau ia te ia fio mai ai le nei chaiao. Yes Jesus. Mama so far
Yes, Lord. Jesus. Sauniga lau whanau. O mai lau whanau le nei tai au. Atou te siti au e tamai le tai au le nei. Fio mai au e. Le nei tai au. Alueina lau au whainga luenga le nei tai au ma lau e kalesia. Atou te momia le whaunga mana mai ato e. E tai tai au le nei tapuainga. Paula whanau, Paula e kalesia ele nei tai au. Au whai pesa mātou maoronga lurue ele nei tai au. Mātou te maumia lau whaunga ele tai au le nei. Fio mai oi o mātou lotu. Fio mai oi ele nei tai au. Le alia fio mai a. Tai tai oi. Hallelujah, Jesus. Lord, we yes, Jesus. Hallelujah. Welcome, Holy Spirit.
le tai au le nei. O wa ia le mana wa ia le faunga wa ia le nganga o le atua. I le tai au le nei au si ai o au pa ia. Au mo ini ai o fofonga. Au si ai o lima e lua I lunga ma e vava ai atu. Mata le fatu o tua I le alofa ma le anga le lei o le atu. Au ta pena I le tau langa whaafitai. He's a good God we serve. He's a wonderful God we serve. Lele leile o le atua e le mawhai e upo na whaamatala. A o lau le atau tinonga. A e pesa mai ai ma le taele o loto le tae au lele. Mai whai loa ia te ia. He is a good God we serve. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus. Tela ngona le tae au lele lo na whaamau. Si e lo leo, si e o le au pa ia. Pesa mai le taele o loto. He's a good God who serves a wonderful name. We set us free and we are free indeed. Hallelujah, Father. Yes, Jesus. You wonderful name, Jesus. Hallelujah, Father. Sing one more time, lift up your voice. God, you are so good to us. You are so good to our family. You are so good to our life. You are so wonderful in our church, our ministry. Hallelujah, Father. Yes, Jesus. He's a good God. Lift up your hands. Hallelujah. He took our sins. Hallelujah. Yes, Jesus. That's why you're a good God. We are a sinner, but He's the one who set us free. Only Jesus set us free, and we are free indeed. Hallelujah. Yes. If you believe that, sing one more time. Jesus took our sins. He forgave our sins. He cleaned us from His precious blood. Hallelujah. Yes. Brothers and sisters, yes, we are free. Hallelujah. Lift your voice. We are free. Come on. He set me free. Now we are free. Hallelujah. Yes, Lord. We are free to enter to His holy place. Glory. Hallelujah. Hallelujah, Father. I tell you, John, why is our Lord John again? So lift up your voice, lift up your holy hands, close your eyes. Yes. If the Son sets you free, and we will be free indeed. Hallelujah. What the Bible says. Sing one more time. Come on, team, sing one more time. Now I am free. Sing one more time. Tell us how up so they told you. Nella fagna che vi sono sei tu la vola. Hallelujah. Hallelujah. Saudi le abati un lau whawhetai. I want to tell you something right, so roto le tai au le nei o le whamavau. Alanga lau whawhetai o le tangata sa roto. O le tangata te le tonu. O le tangata I le mea na whaia ke risolo sei fuama la wala. Whawhetai le mea na whaia lo tātou ali. The Bible says if the Son set you free, and we will be free indeed. Pasa roto e le atali e pasa roto whamaoni. Whawhetai le whaolatanga. Whawhetai le mana o le toto ke riso. Le toto le whianga inga fou. Ua whanau fouina. Ua whamamaina. Ua tauabia tonuina. Ua whaolaina. Ua whamaloloina. I oe nau. E o le whamavau. E le se me mawhai o na toi sui
Nothing separates us from the love of God in Jesus Christ. Papitai oi lo watua, lana fa malonga, o lana fa saulotonga, o ia fa palena oi le alofa, ma le alofa muti vale, lana fa malonga I lo soifua malola, lo soifua mai solo ainga, papitai le tua I mea le faia, mai solo faula tanga, le o sutato no moni le lei. Le langi ua whai lea mo e mau. E leo so tātou nu le lalo langi le nei le whai mo I tātou. Wa iai le langi wa ia Sauniga mo I tātou. Pāwhetai le anganga pa ia o ia lawa ia whola polau te alu. Rina mai le whisoa soani. Nā te whai loa ia te au tau me uma. E sili atu me tau te whai ia. E atou tali tonu ma le whai tua. Pāwhetai lana upore ola. O le sua susu e le suia. O le pelu e whatau mai o nei tū. E awa, I e whatonu e whapoto. Ta pena mao sau inai o e mao le atali ma le apapino le atua. E ale lona malau mai whawhetai tu soa wa ia te tala. Whawhetai le tamo a inga. Whawhetai le oi manatu ma le ola whai le nganga. Mai so le mana ma le whaunga. Ai o to si e lo leo. O le tangasa wa e sao loto. Singing out, let's sing it loud. Yes, Jesus. Yes, Lord, I am free. Now. You're so good. Hallelujah. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to Si balua wa pe fa wa sa loto. Wai le le tua. Adela tona ma pasi a teia. Mai la lo wa tua you're so good. Wonderful name Jesus. Awesome God we serve. Father we say thank you. Thank you so much. The Bible said if the Son sets you free and we will be free indeed. And we say thank you. Thank you so much. In the name of Jesus and all God's people shout. Amen. Hallelujah. Shake the hands of your neighbor. Are you free or are you freezing? Come on. Shake the hand of your neighbor. Neighbor, are you free or are you freezing? God is good. Amen. All the time. God is good. Maritala la fai magini Ioane a fa sa loto ele atali. Ona e sa loto fa maoni lea. Pa talo fa loto ai fa mai pa e sa loko. Ai le fa maoni le sa loko. Amen. Pa kalofa. My sister, brother, why is our loco? I live at Maungi lo sa loco. When the Son sets you free, and you will be free indeed. I fa sa loco le kali ke fa sa loco fa Maungi. Fa Maungi lo sa loco kaungi. Siva ka sa loco fa Maungi. E leo ka le fa Maungi. Siva ka sa loco fa Maungi kamochi. Let's go. Lift up your hands. Let's go, come on. Ata mai mai siva siva mai. Ata mai mai siva mai siva mai siva mai siva siva mai. Ue o mai lu siva mai siva mai siva siva mai. Mira le lita tope. Ai ata mai siva siva. Ata mai mai siva siva mai siva mai siva mai siva siva mai. Ue o mai siva mai siva mai siva siva mai. Ai ata mai.
hands. We enter for the Holy of Holy. Lift up your voice. Glory, hallelujah. You deserve the glory and honor. No other name deserves the glory on the name of Jesus. Hallelujah, Father.
Jesus. We praise you, wonderful. You deserve the glory and honor, power and dominion belongs to you, Jesus. No other name we lift it up, only the name of Jesus Christ, the Lord of Lords, the King of Kings. You deserve the glory, Father. We praise you, wonderful name. We worship you. We worship you. Glory, hallelujah. We bow down and worship you. Sa Elise vai panoa te to tuli atu ai ona luma. Vai mele na upo tuli vai mai ifo e to tuli matau tau atu. Le matau ti o le atu. Vai se me te to tuli e. O lo wawa le ai lo tamale te aule. Ifo atu i ona luma le te aule. Tau tau atu e lau whaiva uma. Le mamalu le pa ia. O le siri eso lo tātou atu. O lo iai o ia le mele. O lo fe mali wa e o ia te tono le neifa. O ia na feta laina te le te ulafwai. Pe o le wafu mamu e o le iso la tau teita. Fio mai o ia. O le leono i uta.
Precious name of God. Precious name of God, we worship. Precious name of God. Precious name of God. We worship you. Precious name of God. Precious name of God. Sing one more time. Sing one more time. It's the Lamb of God. Worship. Precious name of God. Precious name of God. We worship you. Precious name of God. Precious name of God. You are La e o le vi inga lo matu. Matu fa pale o le vi inga. Le taulang. Le famanu. Le faneta. Le lava se tasi. E fao se yota. Leila va se tasi suafa e sili. Ingolo. Le suafa lo mato oli. Le suafa lo mato tupu lo mato sia na malu. O le maana tu la foina. Fai mama atu le manu o pitu. O le mato taulanga ma le ta ele o mato lota. Mole mole atu se teu fungala. Awilo no fungala. Ina ia whaapale na i oe. Ma ia la e oe. Pulu ai oe lo mato ta mapa. Le atu o Abrahamo. Isaac o maya. We give all the glory and honor. Praises, power, and dominions belongs to you. Matu whapale la wafi. Le vi inga, le whamanu, le whaneta. Fio ia oe, se o whapale ia oe. Ila uvi inga. Hallelujah, Father. Ono mamalu pa ia whanene. Yes, Jesus.
Wala watu wale whaloalo, pa Iulai kalesia. Tātou tūlai mai le tai. Awe tūlai ane una luma, luna paia, maluna mamalu. E whawau lau tapua inga o sia tua wa au paia i loa tua. Pale loa tua le te Wada o ia te tau ia i le vinga le whamanu le whalete Si e lo leo Si e lo ao pa ia Mai le tae leo roto e beseate Tau I lau a fia tanga le tua malosi le tua fa maoni le tamau le fa vau le lio le filemu su mau le vinga ya mawalunga fo yatu lo swafa le swafa sili sili mo au malaba le swafa Yesu lo mato wali lo mato faola le pele ya te mato ala langa le fatu tu le taole ne amen I want to see you out Tato te talo le mamanu le tu le nei tai au mo ini o fofonga te talo lo oi wa iloa le mea le te talo ai te talo le mamanu pe ona tato iloa wa ina I tato wala au lo tama te talo na ona bo solo le tua ma tu ina tu le nei tai au na ona ya to o ma balolo le komite le worldwide le tina ya la vina le tua ma le kalesia le worship center worldwide Father we pray today, we pray this morning and we uplift your leaders, Father God. Lo wanga le malo mana malo malu pe ona e fola lo anga e mai I lunga lo e kalesia. Ma tu te talo lau fa unga mana o ne mavai. Ma tu te talo lau fa malolonga. A o ne mavai. Ma tu te talo lau filebu. A o ne mavai lunga o tai tai. And be so lau e kalesia le worship center worldwide. I so se tough for le lo langi. Ma tu te talo lau fa malolonga fa wow. I
le soifua ma le ola iai lo wanga le lei lo mātou atua mātou siti ati o au le lie lo nu o Israel iai lo wanga le lei le atua o lo nu na foi o si whengainga anga le lei o tangata le atua ngalua le mana lo wanganga whai loa ma wha manatu i o tangata o e lava le ke riso o le tupu le li o Israelu anga le lei mai whamanuia i o lotoa whamanuia i o nuu lo mātou atua anga le lei si o mātou atunu o Samoa i lo mamalu i o na tai ai me si o mātou atunu le li e ilo wanga le lei ilo file mu ngalua le mana lo wanganga ma le whao le tanga ma le malama lama o i ke riso i to tono si o mātou atunu whamanuia i lau ele ma lau whanua o Samoa pua fuanga ma polo kalame le atua au i ai lo wanga le lei lo mātou atua anga le lei le atua i tono sa mako to e kalesia la wano ya le uli mai loi mai se le atua o le kalesia mai ya i lo wanga le lei after ila fa mano longa la wano in Jesus name anga le lei lo mātou atua le nei atunu o lo mātou no nofai ya i lo mamalu le ali e au whaunga lo mātou ola mātou te au auna manga lulua ma lo pare lo mātou atua lift up your hands give a band of praise I'm hallelujah, Father. We give all the glory. Praise your wonderful name, Jesus. Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Via eta man netaya. Mato falongo ina lo mamalu le netaya. Fa vitai lo awai mai netaya yo mato Sauniga net. Oro pale le mato te fala oi le viinga. Fo yatu oi netaya. Ala langa il fa na wale tu netaya. Hallelujah. La mai lalo fa vitai. God is good all the time. En de leile tua, tai mi uma, toi whaatele sau pati de leile o le tua o tato iei nei tai au. Hallelujah. Au ta pena lau foai nei tai au, malau se fuluai, malau taulanga. E iei tato taulanga whapitolo a penana. Au whakatia nei tai au. O le taulanga lea i misionale i Joseph tuo fio ne lau langi alo ngalu rua i lato. Le olongo ina ua penana lau inga whatasi ma tato furua i ma taulanga. Ta pena iai petele alo ai a ferito po fea. Awa lava lau fatu le to tau. E wha manuia i se anganga i atu nona. Hallelujah. Wha tele sau pati a te ia ne tai au.
Ai fai mai le upo le, fai mai ale upu wa Samoa. E tupu mea vea. Malama ia ile au fai tō whā ia sa fai numa i. E manuia le fōai, tupu mea vea. O ha me fōai, e wha manuia le atua i o au. Haleluia. Ai fai mai le awhionga le atua. Nenga luenga le luas fulu anon fai upo e tōris fuma lima. Sina vaenga al fai up. Fai mai. E siri le manuia o le fōai. Na ilo ne na te taria mai. E siri le manuia o le fōai. Na o le na te taria mai. O le alau fōai o le fōai ne tai au. Le was tala noa mo le awhionga le atua. Tēne mana noa i manuia te maua. Pea e fōai i ngā ruenga le atua. Whea se me pe te fōai i sau a ingaro mana mia lau sosoani e wha manuia le atua. E le tangata le atua e tala pero hati. A tala noa le atua i manuia. Ai o le awha malosi nei tai au. O le amaua le mātai o le sifuru matolu. Mātai o sifuru matolu anu fai upo sifuru ma le lua. Fai mai. A wāua iai mea ua fo ina atu ia te ia. E a tiri ai o na tele ana mea. O le ua iai ana mea fo ina atu ia te ia. E a tiri ai o na tele mea. Leo fai mai e tele mea tangata fo hai. O halau ta penanga neta e au. Ave umai le tua neta e au. Na wai whaongolongo le upo le tua. E siri le manuia o le fo hai. I lo le na te taria mai. E le whamanuia oe sta vale na manuia i le na ta vale whamanuia i oe. Whamanuia oe i whamanuianga le ola lo fo hai atu ia te oe le aso pa le aso. Whamanuia oe le poto. Whamanuia oe ngā luenga. Tēne mana noa i manuia whai mai ta tala i le tua pupungi a lang. A sa atu manuia o le e o si tai rana upu. Whamanuia le tua i la fuai. Whaia mare ori, whaia mare fia la fuai ni tai au. Ta pena la whai ngā luenga, mo la inga le taulanga, le au mo stato pesi. Saulanga lenga o le poni. Ele o le tele o mea wa fai. Au le usitai. Ma le whalongo e te fia iai. Le mita le poto. Le mau o loa ia na oa. Mapele malosi. Ilona malosi a oa.
O siti atu fo il foa ia lau whanau tfurua i mari taulanga ne tai au. Ia lofa whamanuia le li il foa ia lau whanau ne tai au. Whamanuia i ngā ruenga, whamanuia i pisinisi. Fese mea a wala mai ene se eleni tama. Ia lofa wape nan whamanuia o e tama ne tai au. Siti atu fo il foa i wapitoa le tua ne tai au. Wala au ia atu oianga le li il foa. Whamanuia lau e kalesia. O hai leo fo ai nei tai au toso na fatu nei tai au anga le lei oi fa manuia fa feloai mona onga tai tasi la kalesia o lau ya to enga lue mai oi fa manuia i la fa inga luega mo la inga nei tau langa ki a kono o ai fo se o lo fitvina nei chelen i ele poto malau o fio le tu nga lue mai oi le tu to enga le mato nei Sauniga ono o Yesu ala langa le kalesia le tu haleluya. Tātou te talo. Ta maanga leila o fia neta e au mātou sa hau ni lufi lufi. Lau tino ma lau toto le whaatusa lea o oilo mātou ri. Se uwha malosi fo i ta mai atu ina mai lau o fionga lo mātou ta ma. Langa langa e o mātou tangata le neita e o mātou toi manatu whata ua. Le pa ia man mamalu man mamano le nei Sauniga. Whamanuia o e ta ma. I le swafa o Yesu. Amen. Fia mo se whamalo si a te tātou le tae au, li Ioane ram tau poe ono. Whai upe lima suma le tolu, se i o le lima sfuma le valu. No nisi o whai upo te whaonga ina to e whamalo si ai, le winga, ma le mana o i to tono le nei Sauniga. Mai le whai upe lima sfuma le tolu. A whai tau te lea ai i le tino o le atali o le tangata. A le inu fo i lona toto, ua lei to tonu ia te o tau le ola. Ameni. Le se ola. Pe a le tano mia le tino ma le toto lo tato li Isu Keriso. E tu fisili o tato ma fau winga, ma fai tau fo i ma fai lainga lo tato li Isu Keriso. E ala i le fai upu lea. Alu pumoni ma le winga e leo wha le tino le saunoanga Isu Keriso e ala i le fai upu lea. O lo tala noa mai o ia i le ola ma le mana lo ia te ia e ala lea lo tatu talia o ia i totoni o tatu ola e avea o ia ma li i ma whaola. Whemaila ia lea. O lona winga, talia Yesu avea maalima whaola lo soifua. Ma tātou talitonu a toa i lana taulanga i lunga o le sātauru. I o tātou wola i aso ma teimi whaisoo, i aso uma. O wha mausali e lo tātou tatununga, o i o le tino ma le toto lo tātou Isu Keriso. Wa tātou talia ai o ia. Whai upu fo e lima suma le whawhe mai, o Yesu o le puna, o le ola e whawawau. O a mea uma o le soifuanga lo tātou i lewa yaso. Le to mai leo lo tātou li ve mai, tātou mai whamanatu lo na tino lea. Malona toto yasa uma tātou te mafutai, ma tātou a ai. Ina ia toi whamanatu ia te tātou o ia o le puna o mea umalava. O i tātou te o au mai ai le ola lea ma le malosi lea i aso uma o le tātou soifuana. Whai upo e lima suma lima mai o lo tino o le mea e ai moni lea. It is true. Ale sau noa Isu Keriso o tātou wola mo tātou soifua. Manu o tātou te lepe nei le nei tai au.
Amen. O le ai e te au e tū mau o ia i a te au. Whai pe lima suna nono. O le tū mau i a te ia ma sa vali whatasi mai e yaso uma. O le tangata na ua whatutua ma tu ulona soifua i le tua. Ma lona taltonunga. O a mea soifuanga o lo ui ai o a whawhita uli e le fefe lava o ia. Awawa ia ele wha moe moe ola le ia Yesu Keriso. I manuia ua whaatali mai mo ia. Na te ustai fo ia na pola inga yaso whaiso. Tiute ia o tangata o tatonu whatutua le tino ma le toto lo tato Yesu Keriso. E le aise me fefe ai. Awa i vai e wha malosi o ia e ala lon tatonunga lea i le li. Awo e te me loto vai vai o ia e wha mawhanwhanaina o ia. E ala e soani o le nganga o le li. E voi te me uia i whitam whaingatā o le mose tofi le mu. O le talitata e talitonu le tino ma le toto lea. E toa fi le mu a o ia. E le ise me ngā se. E le ise me popole ai. Mea lau te fia fia i taia uma tātou te tano mia e le tino ma le toto lo tātou Yesu Keriso. E ui whita ma le savalinga yaso whai so o se o mai fornea sa. E tu mau ale wha moe moe lea. O ia, o le areto, o le vai o le ola o ia. Mai le langi mo oe ma nei tae au. O a fo i mea tātou te ui ai. Tu mau alona lofa ia te oe. O a fo i mea ua whale tonu. Lava le alofa tu noa lea o le tua. E te tula i ai. Mana tua le whaolatanga lea. O le tino ma le totolo tatu Yesu Keriso. E pa ia ma e lo loto foi. Ma e moni whamaoni. Se o le aso e wala au ma ile li i moi tatu. Ngā lulu e atu lau whainga luenga le neitai au. A maua lau whamantuna le tino ma le totolo tatu li Yesu Keriso. Ia on sai mei tatu tasua whatasi. Tu atu lau loto i le tua. O ani mea na uia neva yasu. O ia o le areto moni. Mai le langi mo oe. Ma le vai enu e te ola ai. O Yesu, ua mali o talu i tane. Mata uale
tole ola. O le sau ia tiau. E le fia ai lava ia. O le tatisoni fo ia tiau. E le fia inu lava ia. Ia o tātua mana tua le taulanga pa ia. Ma le loto whaafetai le nei tahe au. A tātua ai le areto. Ma ino le pa ia. Ia tātua mana tua e pēr le taulanga sili na whaia Yesu Keriso. Ma o ia sau ia tiau. Tali tonu mai ia tiau. E te ola ai. Ma ia e tu mau ia tiau. Hallelujah. Tātua talia. Le tino ma le totolo tātua li i o Yesu Keriso le nei tai au. Watu leo sau whawhetai le atua le nei tai au. Hallelujah. Tai le atua wa toi whawhana o tātua nganga e la toi whamanatu i lana fionga. Tai le tua o toi whawhawina, whatumawina lo tātou whatutua le nei tai au. O ia lava o le puna vai. Ma le puna o mea le lei uma mo i tātou. Whawtai atu i le atua i le while mungoni o mai a te tātou. Toi whawtai atu i le atua. E ala le mauti noa. E ala le ola e whawawau atu ina mai mo i tātou. E ala Yesu Keriso. Hallelujah. Hallelujah. I'm convinced it's not because I am to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy. Hallelujah. And because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Thank you, Lord. Thank you, Lord. My Creator, the Almighty One. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You're my King. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. My Creator, the Almighty One. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You're my Pati ya yawa ao. Langa la whawhetai le atua. Pati ya masaulima whawhetai a oe lo mātou atua. Wai manatu mai le manuia, wai manatu mai le ola. Wai manatu mai ai mātou a lau
sa no popolonga i le agasala. Awe fo ina keriso ina ia mangalo i matou. Nei o matou sauloto e ulu atu le mea sili o na paia. Ma le tauranga o whawhitai, ma le tauranga o viinga. Awe o awa mafua ai le atua. O lau whina ngalo lea. Ia whama ngalo ina i matou. Ia whama ma ina i matou. Saia mawhai o na matou. Whai tauranga i ate oe. Saia mawhai o na matou tau lo paia ma lau sili ese. Ma venga ma mea wai whaia. Ia e la ngana mai lo matou palau atu. Whawhetai tamai lo walofa lea wa whalia. O fo mai kerisa mai matou. Re ngatai mangala matou wangasala. Awa malolo so se mai le mana o whalawalawa. Awa matou talitonu ma whatua tue tusa ma wa fiong. O whalawa e malolo ai so se mai. Vivi ai o matou roto e whawhetai a oele tualele. Awa o lau suafa keriso. Ua sili suafa uma. Ele ai seisi suafa i le langi. O lalo ifo le lalo langi po i le lalo langi. E whatusa ia i le suafa o e keriso. Yone is exalted in heaven. Exalted on earth. The name of Jesus. The name is above all names. There is power in the name of Jesus. There is victory in the name of Jesus. There is healing in the name of Jesus. There is life in the name of Jesus. We have faith and believe in your mighty name, Jesus. Jesus.
above all names. The name of Jesus. The name of Jesus. Hallelujah. Yes, Father. Yes, Father. The name of Jesus is exalted in heaven. It is exalted on earth. Hallelujah. Yes, Father. Hallelujah, Jesus. He's exalted in the heavens, exalted in the earth. Hallelujah. Fantasio wao. Fatele se taulanga pati mo loa tua. Loa tua lelei, loa tua lofa. Loa tua famaoni. O io le tamae famamau. O io le lio le filemu. O io le tua. O io le tupu malali oli. O foi na mailo na soifua atotoa. Ne io tatou maua le ola. Le ngata e ola i le olanga le nei. O ai le ola e whawawau a tā pena ia mo i tātou. O le vi inga, o le whamanu ma le whaneatanga. Mai le tā ele o mātou loto le tu. Moli ai le taulanga whaftai atu. O no le taulanga e tasia e awhewa e saunia. E ala i le soifua o Keriso. O lo fina ngalo lea ia whaola ina i mātou. Ina i o mātou vivi ma whamanu i atu. Ne ia maua lunga so vi inga le atua. O mātou talitonu i le maliua Keriso malona toetu. O mātou talitonu i le mana o lona totu. E mai se ona whalavalava. Mātou te kelei mina i le tae au le nei. I le mātou talitonu ma le fatua tua. Lau whamalo longa ma mana i lunga o lau e kalesi. Ta mama tina mātou tua le atua. O whalavalava e malolo ai latou. O mātou talitonu ma le fatua tua i lau upu le tu. O whalavalava o Yesu Keriso. E malolo ai so se mai le tua. O a mai o anga se ngase o lo a fia i latou. Ia whale au ngā i le mana o lau suafa Yesu Keriso. Mātou tutu i le pule ma le mana. E whaatonu ai so se nganga mai o lau whalavalava. Ia malolo i le mana o lau suafa Yesu Keriso. Any infirmity spirit, we bind you and we command you to get out from the church of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mātou te whale au ngā le ngango le fulu. Le ngango le tino ngangase. Tino ti ngā. Le ngango le tale le atua. I le mana o lau suafa Yesu Keriso. Talo i lau whamalo longa ma mana i so mātou te mātaita. Pa iatu iai whale au ngā le ngango le fulu. Le ngango le tino ngangase mai so le tale. I le mana o lau suafa Yesu Keriso. Mātou talo i le pula leo e tuina mai. E soli ai ngata makarava. Ma le malosi uma o le fili. I le mana o lau suafa le Yesu Keriso. O lau suafa le e whai ai babenga. O lau suafa e te mua i Satan. O lau suafa e malolo ai so se mai. O whalabalava e malolo ai mato. We thank you, Father, for the power of the name of Jesus. Thank you for the power of your stripes that heals any sickness, Father. In the power of your name, Jesus. Pati o tato li. Poi le mi inga i le atua. O le wa lafa mai. O le wa manatu mai. Wa manatu mai le ola. Wa manatu mai le manuia. Wa manatu mai le saulotonga. Ia sauloto lau tapua inga. Vi ia oe tama. To e tu fatasia yo matou lima. Fatele so vi inga. I lau suafa Yesu Keriso. Ala langa ai le ainga pele le tua. Man. Fatalo foi se au yo tafu. Fai ia ele le ia le tua. Fai ese talama na ia ia teia. Hallelujah. Hallelujah. Ia le atua nei tai au.
E wei lumo le atua le taulanga whaafitai. Taulanga o le viinga. O le whaamanuma le whaanetanga. Wai whala eiro atua. Wai whapale ia te ia i le viinga ma le taele o lau loto wa malia ia te ia. Le loto o whaanga etia i le alofa o le atua. E wala eio ia. Ua pale o ia e tusa mana fiong. A o atu le viinga lana whanau. O na fio mai le o ia i lona mamalu. Tātou langona le mamalu o le atua le mea nei. We can feel his presence in this place. Whamahoni a le atua i ana upu. Whamahoni a o ia i ana folanga. E le pepelo lo atua i ate oe. O mea le uma e whaia le tangata i le atua. E whamahoni a le atua. E tali a le atua i lona alofa. Hallelujah. Ave lo se patitele mo ia ne nei tae au. Pero leo fai mafonta molio. Tato tinao tato mafuta nei tae au. Tato le mafuta msio tato tamao no. O fa pena ona mawai. Le fulu e le o se ngase. O le fulu wale pe wa tau le mawai sona malosi. Mo sona leo e mori ai le upo le atua. Ai whaafitai i lau tatalo, whaafitai i tātou tutu, whaatasi le whātua tua. Wai lavolo o awhie ngase. Ne o tātou i loa le tali. Amene. O Yesu wafa o Yesu Keristo. Ne o mafuen tātou le mafuta mai e nei tai au e whaafitai. Maua pēne malosi ma soifua manuia si o tātou tina. Whai on tātou whai taulanga whaatasi ai. Whaatalo whatua i pa i o le au whai ngā luenga le atua. Maise o whalitua, sunga i whaiwhi au mo lātou whalitua, sunga i toi ina, maise whalitua ti a kone ri imta mai tai. Whata lofa atu i a te autosua whamanu malo o Yesu Keriso, whapia fo ina i otu a inga. Ta mam tina mātutua ia, whawhiro i atu i a te oe, i le sua whamanu malo, i le whaangalo ina foi, ne roa le ka le sia, i le ngato i lātou mafuta mai nei tai au. I o lātou foi lo whapenana mafuta mai lunga upe ngata whailangi. Whatalo whātung whawhiro i atu o le suaf pere o Yesu Keriso. Le whaangalo ina fo i whatalo whaia i lātou na mafuta mana nei tai au whapena na tātou mafuta i staimi mua i whawhiro i atu mo ofolo whātu. Whapena na whatalo whātu i le suaf pere o Yesu Keriso. Tātou mafuta o na o ia. E le heisa si mafu anga o tātou ho mai ai e le o se whaalawi whafua. Se i fo o tātou poto ai. A o le suafa o Yesu Keriso o ina wala au o ia fo ina taitaina i tātou wafai mai na o whanau a le atua e taitaina i le anganga pa i o le atua o le nei fo ila aso ia wai whinga ngalo le atua wai polokalame a le atua tātou te whai taulanga whaatasi ai e le iloa le tangata le lumanai a o le anganga o le atua na te silafia amen le ua taitai mai lo soifua o tātou mo fo i le ola ia le ua maua lunga i se vi ingo le atua o tātou ngona fo ilona mamalu le nei tai au mori le nganga whaafitai tele ma le nganga whaamalo. Ia o nei whaasirasilanga, mosi fo i le nganga whaafitai, mea lo uleo whai mawhongata mori o le nei tātou mātua whaale nganga, sepa ia le au whai ngaluenga, i whaafitai atu ai le mamalo le ka le sia. I ona tūlanga whalupe, ona o loto wanga le lei pea i nei o tātou mātua, he le ngata o lau whai ngataulanga o lau fuai, tupe o se leni o tau mafa fo mori le nganga whaafitai o le atua na te taui e le ngata fo i le au nanga i totonu o le ngā luenga le atua mori le nganga whaafitai o na o la auto lango i nai fundraising fo i le asua na nafi lua fundraising tutu asa whapenana whia ngai ma ministry o le kale si o le worship team ma le a mai se fo i le auto la vau ele i whaapena solo mudi e lau lango. Amen. Ngona lava le nganga whaafitai ma le ngawan whaengetia o na o lau lango. Support, fundraising, whanau. Maisi o le team. Fuafuanga polokalame, whaafetai, o le nganga whaafitai lau fuai. Lau lango. Maisi o lau fisosoani. O lunga se vi inga o le atua, whaalongolongo atu. E le pu'u ale au le atua nafi. Whaatino e iana fuafuanga whaamanuia ilana whanau. Awa ai fo i loto whanau e maise au whai pese. I le lato nau e whaatino. Ai sea ino ia maua lunga le vi ingo le atua. Ai manuia au nanga mamawhitanga.
mo le bi ingo le tua ia mo le nganga whaftai tele le nganga whaamalo fo i ministry si la o tō loto te tere i le ali i ma le malo si o lona mana. Amen. Le ise me mawhaia pe ana le ile nganga o le tua. Ai whaftai sanga lue mai le tua i so se awala. Whaatino i nai le wala au e mai so le mana onga. Nena tali maanga le lei mai o ia. O mea unga i whaia ono le fina ngalo le tua i whaamanuia i ai le tua. Amen. Ai vero se patitele mo ia e leo se tangata o ia. E fesui sui ia i ai lona fina ngalo. Pepe pelo ai ate oi. Amen. A fola alo atua. Ia e tau whatau nua e ia na fuafuanga uma. E mori ai le nganga whaftai tele. Ma le nganga whaamalo fo i mawhtanga te uina nei fale. Tato tapua i le tai au le nei ma le nganga fia le matango fie. Ta leni fo i ma mea lofa o fo ina i le atua. I mawhtanga taitasi e te uina i le malu tapua i amasifo i o le ofisa i o tau. Malo au auna malo ngā lulue whaaftai lo tō loto te tele i le ali. E le whaingofia e le taungofia ia o whaia lava. Ona o le suafa o le atua. Uri le nganga whaaftai tele ma le nganga whaamalo. So se me whaia e le suafa o le atua. O le atua fo ina te whaamanuia. Whaamanuia i mawhtanga taitasi i le vaiaso ma le vaiaso. E le ngato nei malu a le ofisa ia. Malo au auna, malo ngā lulue whaau au pea. Au a tātou te whaavaivai. Amen. Ia, haleluia. Ia, nei whaasisilanga mo nei tai au o na tātou angai le upo le atua. Tai au ia tātou mawhtanga tatalo. I ta sesas mo pia warriors i le afiafi. Ia, fo ia nisi fo iolo o mafuta i tai au. Ia, wha wau pia la utou au unanga e maise o talonga mo le atua, mo le manuia, le ngaruenga le atua. E wha pia na ona tātou tutu pia whaatasi. I le whaatua ma le taritonu i le atua tamā i rasto na ia e whaawau pēr tātou ngā luenga. Fo i le nganga whaaftai ona o le ngā luenga na whaatino i le ofisa, whaamalo i la auto se leni, whaapena ona whaatino i nei le whaamoemoe, to titi a mai a masini mo whaatino ino le proklami, ia o lo oanga le lei pēr le atua, o ia na te whaamanuia, o ia fo ina te whaia, o ia na te fo ina, au tātou, o mea whai ngā luenga le atua i rona whina ngalo. A vero se patitele mo le atua nei tai au. A me te le tūlai mai ai. Tala lo loto. A tātou o i le upo le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Le upo le atua. Neo le a whetalai mai le atua i o tātou loto i tai au le nei. Ia fo sona fino ngalo mo tātou. Ta tala lau whafonga. Ta tala iei la tātou whalongolongo. I le upo le atua. Penao na tō matau ina i la tātou whafonga. Maisa o tātou whalongolongo i le tai au le nei. Se alo na fino ngalo mo i tātou. Draw me close to you. Mola na upo e ola i tātou. Never let me go. Tanga le nganga pa i o le Lay it all o i olo down. matuanga lue mai le tai au le nei. Le fesoa soani ai tātou. To hear you say that I'm your friend. You are my desire. Hallelujah. You are my desire. Yes, Lord. No one else will do. Hallelujah, Father. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. Just to feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Help me find a way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want.
is our desire. Without you, we can do nothing. Nau tainga yo mātou loto a le iai oe mātou te le mawhai a seme. Without you, we can hear nothing this morning. Ola mātou lea whamoe moe mana nau tainga mātou loto a ofi oe a nganga pai. Oe ola mātou whamoe moe le tai au le. Oe ola mātou whesosoani. Nai a mataina le Sauniga le nei. Olo e ngā tonu pēi le Sauniga le nei. E o mai le tūla le nei. Ole a e moli moli le finangalo le tama. Finangalo maloto lau whanau e maiso i mātou uma. Nei o mātou langona mai lau a fio le finangalo le tama mo i mātou le tai au le nei. Nei o mātou ola fia pēa. O mātou mautinoa. E le tutusa le mātou wa ngai mai le tai au le nei. Malo mātou tu e fo'i o mātou a inga. Na mātou o mai ma le nau tainga. O le a e whamanuia i o mātou loto. Le a mātou fo'i ma le manuia. Na mātou manuia i mea uma e tusa ma la upu. Wa o laua fio nganga paia. E te sila fia le mea o mātou leo va ai ai mātou le mātou nei. O mātou nei tina. O mātou talitonu le mātou whatua tu e tusa ma fionga le tama. Mātou te maua i le whatua tu. Mātou te maua i le mātou talitonu. Mātou te maua i le mātou nau. E mātou te maua i le mātou fia sa ili pia ia te oi. Mātou ngā lala e le tu e pe ona nau o tabit. Nau o mātou loto ia te oi o fia inu o mātou a nganga ia te oi. E pe ona nau o ailai waitafi. E whape nao mātou loto i le tai au le nei. Mātou langona mai ia te oi a nganga pai o la mātou tatalu. Whau ule whaafofonga, lau whanau, lau e kalesia e maiso i mato umo le a whaafonga mwhalongolongo. I lau feta lai mai le tai au lene. Moli e lau anganga pa ia lau finangalo i mato loto. Ne ia whapena ana mato fo'i ma le manuia. Whau ule nei tangata la whai malava o lau finangalo e moli lau. Ne ia whapena ana ia i lau whaunga. Ngā tia le tangata e ta fo'i o lau satau. Si tia maua lunga pe oe ke riso le lio le ola. Ne li manui o le atua malosi. O oe ua mafua i ona matou o mai. Se o matou whalongo longo i lo feta lai mai. Pati o matou li. Maua lunga so vi inga le atua. Whaafetai tene. Ia vi ia oe lo matou atua e suafo Yesu ke riso. Ala langa whaatasi ai le whanau le atua. Amene. Mai se patele mo le au fai pese, mai se ilato lo ngā lulue mai le tātou technician, mo le power team, mo le media team. Hawhetai mo lo lato au nanga. Hawhetai mo lo lato tiu te whai. Tusa ma le wala au le tua i le soifua ma le ola. O le tua na wala au, o ia fo'i na te wha mea lo whaina. O ia fo'i na te wha o ngaina. Na ia maua lunga sona vi inga. Ahe manuia pele loto le tangata au auna. Maua lau tuspa ia. Māneia re suane i le mata au pues fulmaltasi al tusia mātaio. Halleluja. Mātaio na mata au pues fulmaltasi. Fai e. E se fai tau tusi leo tele to e ia. Fai tau mai tasi al foi upo tātou te a matai. Matai olo na mta upo si fulmatasi al foi upo e lua si fulmalvadu. Te roa ua tere na tau loto. Masani foi tātou i leha mata upo a maise o le fina ngalo leo le atua e ala i a Yesu Keriso. Matai olo na mta upo si fulmatasi al foi upo e lua si fulmalvadu o le a tātou fai tau fatasi. Fai umaua sau no mai amen. Halleluja, ia. Tātou whai tau whaatasi, leo tele, mai e whapena ona tātou whai tau ma le mauti noa. Lea se meo whina ngalo i lea tua mō tā ua le tai au nei. Ia o tau o mai i a tia, o tau uma o e o tinga ina maftia i a venga. O mai a tia. Amen. Amen, koe whai kau kasia ia. Ia. Ia o tau o mai i atia. O tau uma o e o tinga ina ma maftia i a venga. O ma, fo i e marolo ai o tau. Amene.
Mau mato whaitau I au fionga. Ngā lueronga pa ia, whamatala loto I o mātou loto. Le winga o lo whetalai mai, whamanuia I lau upu, I lo suafa Yesu. Hallelujah. Ia, le o tātou wharongo I eire, whai upu le tasi, come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Amen. Ele ai masesi ele o yesanga venga. Amen. Amen. Kofu aka ko male venga. Kalkal ngoia venga. Ngole e venga foi masani tato fai sa mo te ro tau sanga le fast food. Fast food matu al terminate se o lunga ficus food. O tupulanga po o ilanto ia masani le ia me yo avenga. Amen. Tele yo avenga. Avenga popo. Avenga talo. Amen. Yo avenga tamu, avenga ulu. So se me amo. Amen. O avenga. Ia te ronga ua mua venga mai a por sifulu o tausanga. E fa pe mama me yo venga pe a fai asi mamafa. Aule nau tainga foi o tangata amu. Ia vavea no o me tau nuu iai. Waso ia fa pe na ona. Fai a onga ia tua onga o sa vai o te reta o tua nuu masani na. Anga iai. Ko wanga ia mo ko aka ki ngā inga fai o venga popo amo mai pege lo mai lo le ia le amo le mamafa ia la ka ki oi le mamafa ma ti ngā inga. Amen. Ko venga ia la u kilo mai ka ngaka I lo ka ki ngā inga e mafu ko maka ngā ko ngukul ka mi ki mo le mamafa le venga mo ko ai folinga ia mo ko le fia aja ki ngā inga koe mamafa. A pe taira, e leo a venga I o lo tala noa I Yesu Keriso. Whai ngofia on tato I lo a venga I a wala tate wawai atu ale a venga a popo le mea le sau. Na sau mal tangata. Amen. A leo se a venga a popo le a venga a talo, ka amu, wame amo, tate wawai atu ale a venga le tala noa Yesu Keriso. Tato te, I auto mai a te ia, Outou umau e tinga ina ma mafatia ia venga o ia e malolo ai. Le mea lea watu ale fesiri ele ai masasi o tātou ele o iaise a venga. A whape ele aisa o venga so le amu ia oe. Praise the Lord pia whape ke le o tinga inga ise a venga. O le whalave lave la. O le esenga o venga ia. O le venga le fetala ia Yesu. O le venga ele iloa kwe sesi. Ele se kingo, amen. Ole avenga ele songa kingo. Ai makua mafaki ale kangaka. Kustape wa kalikongul kangaka ile atua. Ai o anga fenga I mavenga mafafika uli e mafakia. Kinga inga. Le venga le sapolonga I eva matamu. Hallelujah. Nga maka mai ngalm. Le venga le tatou te mafatia. Almafu anga o le leo sta. Le la wa fa solo mai. Le tato te fea ngai ia mai venga ia o fa fita uli. Soifua ma le ola. O lo tato tau aveina pea. Tele o venga ma fa fita uli o le tino. O le nganga fu. Al fa lave le ma fai ona I loa tu le si na ia fisosoani ai. E le ma fai foi ona fa I loa tu le si wai. Atala noa tu I le si ati whaalonga o tua so o tua oi whamtala mai lau a venga na. O le mea na mawhua I ona amo ngā dilo ale a venga le tangata ia. A se a whaamatala isi. Tau le ke whaalonga ko le kalangoa mai kua oi. Ia saol ka ngaka ke kufa ia I lau a venga. Lo ke kufa akase ave I le atua. Lo feta la Yesu. I outou mai a te au outou umau e o tinga ina ma mafatia ia venga. O ia e malolo ai e tato. Manato autu o le tai au le nei o Yesu o le tari. Jesus is the answer.
Whatever problems, whatever circumstances we went and go through in life, He is the answer. He is the solution. O hi o le tali. So se whawhitauri o Yesu o le tali. Nā le winga o le mea o Yesu o le tali. Hallelujah. Nā le winga o le mea o Yesu o le tali. E le iroa e le laulangi. E le malamalama i le laulangi. E le malamalama i le tangata e le taritonu i le atua. E le taritonu i Yesu Keriso. Ha o tātou. Tātou mauti noa. He is the answer for every problems. O i o le tali o so se whawhita uri. O la le mea nei te polonga ai. O la le mea nei te mawhati ai. O la le mea leu te tinga ina ai. E o iai, e o tātou i lo le tali. He is the answer. A le o wheta lai o ia. O mai a te ia. Tātou o ia te ia. O tātou umau e o tinga ina mawhati e vena. O ia fo i e malolo i tātou. Hallelujah. Tātou wawa aile a matanga ma le mafuanga na. Motu si ele mawhtanga a tamu eva ma le atua. Ile a matanga whai mai sa whiawhia wai ma le atua. Sa masani ma le atua. Sa whiawhia e tala noa i le atua. E na ua o Sofia le ti a polo mwhasi sea i la ua. Wala le ustai i le whina ngalo le atua. Tole tele leo mafuanga walai ona mamao le se tangata ma le atua. Hallelujah. Wale to e fia e usitai le atua. Mele ntupu ya atamu eva. Atato faitau ya fionga pa ia le atua au na le atua. Wena le ustai le atua. Na le mafai ona to e mafuta ma le atua ma to e whaamanuia ia le atua. Le ustai fo yo. O mose i le atua ma le whalongo ona ua ita i tangata. E le i o o i le mena fola ina i le atua. O mea la iti e whapena ona to e vava ai tātou. Po ia te tātou se le ustai i le atua. Amen. Kusa o mea o upu e lua e o whatasia. A le o whatasi. Mao al tangata ma le atua. O le ustai ma le alofa. O mea ia whaavai se mawhtanga se ainga. Whaavai e le mawhtanga a le atua mo na tangata o le ustai ma le alofa. A wa alofa i le atua o ustai i le atua. A tato alolofa i ate o tato whai ale finangalo le atua. O le whai ale finangalo le atua, le ustai le i le atua. O le upo le atua e taitai nai tatou e whatonu i tatou e whapoto ai tatou. E a o ai ai tatou. Wa o i tatou le ami o tonu o le atua. E taua i o le tatou ustai e tusa ma le upo le atua. Whatau waa i le mena mau isa i atamu ma le atua whapea ewa wala lafi i le atua na o le si ufufonga o le atua na la whalongo iei wale to e vava ai le atua. A le mele na una wai le atua i tatou e le ngata i tatou whalonga mwhafufonga i lona whetala i mai e tatou vava ai i ate i. I e mamao latou loto latou te vava ai atu i le atua. Amen. O le fina ngalo leo le atua. Na se avenga na te polonga ai, la foi se avenga leo te tinga ina mo mafti ai. Le wo yele tali, o Yesu al tali. O leo sta yo saulo i le atua. Fina ngalo le atua. Na ve ese ai lo na tofi fatasi mai. Le to eve o ia matupu ya Israelu, aisa o le leo sta i le fina ngalo le atua. A mata atu ilanga i whaingofie i o le upule ai whaingofie fo entato fatino. O le ustai ma le ustai. A tatou ustai e whamanuia mai le atua. A tatou le ustai e mamao le atua ma tatou. Mamao tatou ma le atua. A whai e tatou se angasala o na o le ustai le atua. Wa mamao a tatou ma le atua. Amen. E le ngata e whai alo e tangata le angasala. E le ngata e maisa le angasala le i vau. O ngali i mainga. E whai alo e tangata se angasala i le vau. O ngali. E le ngata ua mamao lesi mal tolua. A ua mamao ma le atua. Ona o le angasala i le ustai. Amen. Matonga luenga o le malasunga le whewhia o ia pene. Ia ave pasi o ave tua. A ola ave pasi. A maka kwa i dua aso, kolu aso.
E o kai masinga o e le o mai. Me lo le so i mako office. E ke le alu avi sautua. La ku le ai ke le manga o. Ke manga o ke ngofo o ka folo ko lu. Okay. Ai fa penga. O isi la. Ah. Te vai wole inkai ko lu la wole ila yo. Aisha, langa wa mamawa kumale ko ru. Alu la kanga ka ele lole atu wa kili anga mawa male atu. Amen. So wala ya se mai le yet kanga ka e firi mal ki Apollo. Wa mo eselo ya mava ya ku ese fo imela wa baba ya. Al kanga ka fatu atu ile atu mo style upole atu awale muliruha. Fia ya ile atu. Te waka malama ile upuso. Na Afrika ya ile atu longa lue man. Ale me foi saola le ma fau fo ya. Mai fa Afrika ya. O ya ile fes. O ya ile mata o ile atu. Ai se onga ole fina ngalo le atu. Ole mafukanga male atu. Ole fina ngalo le atu ia ma fana. Ia e lata ia te ia walana upule. Ia fa lata atu ia te ia ona fa lata mai le o ia. Le mafutanga le au nei mama o le ale mena te polonga. O Yesu le tali o ia na te fa lata mai ta u amen. Na ale mama o menga wa o Yesu le tali na te toi au mai ai tato. Na i toi fana le mafutanga. O le atamu lona lua le pe ona fetala ile le o la le faita ua. Ile kenese lona mata u tolu na ile. Folfolanga na le tua ya atamu Eva ma fola ile ngatali unga ia ma fola ia atamu Eva ia ile aso. Ole fo ina mai ele tua le tama. Na te tu momo le ulo ngata. Ha le o fatau nu o pe on fa manatu le tai on le o tato fai ma autu le tai on le o ia o le tali o so se fa fitaudi. O ia o le tali o so se manaonga. O le afo le mai na fa fefe o ele fo mai. O Yesu le tali. Te roa le mai le o le kang e sai ka ulo wa fiel tangata o le fefenga ngana tangata o mauti noa ua fai e ialo nei unga. Amen. E ta ulo le kang e sai ua mau ai pe a fies tangata o se mai fa fefe tangata te le mai le. Amen. A fa pe fa la tu se fo mai ta o ya te oe po wa foi wa fiel tang e le kang e sa. Le wa ya te o le tati. Leo ia te tato le tali. O Yesu o le tali. O na fa lava foi. E malolo ai so se mai. O a mai. E malolo i le suafa o Yesu Keriso. Pauale me fai tato o le matuatari. Tonu am fatu tua. Claim le mano lan fa malolo. I le suafa o Yesu Keriso. O ia o le tali o so se mai. Amen. Ko tia whakau sangal wai. Ramon mako family talk ya le kuilo koko. Alu le fai mau male un. Pita piti. Mau lunga koko. O me ngai lunga mai. Mai ya vako fo ala u e lu alo ingu. Me a umale nga solo vako la repeat. E fa penga. Ye repeat le me. Alu le fa maong ya ingu. Ingu me nga mai kon masi mo mo wala ko mai repeat ko ingu wala ko sia me kas nei mo swinga o fe si lo fo ma yo la le winga fo la aude e kiu ai le me le pele ai me nga ngof so swang ya le kiu sorry vai de kala fo ma me nga eva ko ngof so swang e fa pe nga ai le kiu ai se me ke lola fiu ko vala mo ke ko lo ku so ko ela a fa pia anga ingo fala fa maongi fa maongi a lo fa yo langa ngo ofisini fo mai pe kiu ai ele kiu ai anga le ingua ko anga uma ko su ko mai fo sa wal ka mai repeat mai ya lo repeat le ela le songo walu yele fa ngo ki ngalo
Ki ngā wapi, so pe ia ko maulunga le wasa. In a swafo, yes, I command the high blood pressure, get out from me. In the name of Jesus. Koe whai. Palong, tau kia, a kia menku. Sau I palpal. Tu lou ale malu tu malu topai. Pa mai palpal lo isu. Fa tai Yesu, wale alu lo fai ai, wa sau I fa foi. Ave tai wale o le fai ai ala wa sau I fa. Suafo Yesu Kristo. Fa kongu so se me fa lave suafo Yesu Kristo. O le tali leo so se fa fitauli. O le tali leo so se maftianga. In the name of Jesus, we claim it by faith and we receive it in the name of Jesus. And mau le fa tutu. Awala ki fa kai mai. Fai al me nga o va ko fo ma ya te o ing wa fa la. Fa maongi pe langa le o ofisiri pe kiwa ya me bo mai le ai ba le ai lo fa I la si un wa yo wa fa inga fo si fa engo I fuala au o ka lo so su e po a metafomi o ka lo so su e po angi effective side o le me e me fo I lo ka kinga pe ku lo fa ku lo I le ia o se du I kau a wale o tatu I lo tau ia in wale fuala au ia mfa tu ai fa penale foi la o tau sanga o tau lo na wale vai fo mai wale o fa so solo tua I lunga I to tau o longo sfut e o tau lo na vai fo mai al kai mira malo si fa longo lango I le I fa ko ku o le fa mo I le tu o le o ya te tatu tati amen ba fuanga o le motsial ma va mal maftanga tatu mo le tu o le ustai malo le yo se alofa ai ustai le tua wa alofa I le tua ngale me fina ngalo I le tua fai e tu sa mo le fina ngalo fo I tatou tai fa pe na fa tonu I tatou ustai o I la tu o sui va ai o le tua la maftanga na te ngalu e mai au nai ustai ya malofa e fai am fatino e fa manuia le tua I ante oi amen haleluya amere fai tau mo I le Ioannes sumaleono. Se tato vava ai po le hali. Ala hali fetala inga Yesu I ona so'o ape ona so'o ia pe tere na o ina Yesu ia na ia na upu. Ia le fo I wo o mai ai tato. Ioannes sumaleono tolu tolsfulu na tolu. Ioannes sumaleono e po tolsfulu na tolu. Ma le tato fai tau fatasi ia. Toifsi. Al mele o matou mau. Ei maliu mai le atua. Tari atu Yesu ia te lantou. O tau tonu mai nei e. Fauta. E o mai le aso. O nei foi ia. Ape ai o tau, e taitasi malu I lona ai, ai tu ua o e toa tasi. Au te tasi lava, a wā o te ia te au tama. O whai atu nei mea ia te au tau. Nei au tau maua le manuia ia te au. E maua au tau e le puapuanga. Ai au tau loto te tele. O au manu malo I le laulanga. Amen. Hallelujah. Nā le mele tamu whailelo langi whawhiwhi mai tātou. Ari wisese no. Le onge. Mea le au mai. Aal sawa le ai le sawa. Ko yo le fia I. Ai wawa ai plan sa le ai. E onga le aise ngā luenga isi la ngata. Ha kama whai e whai a kankasi ngaka e whai o manga ngā luenga I fia. I plan le ai pe ape ke makwasa ili e mso sue e lele ka fia maua me ka pe a ko al plaka o plan si le wa makanga male ai su kuse e su tupe nga manguia le nga ka ko e fa fa le langi ato ele o fa fa o ia me ale o fetala Yesu e ile aso e foi o poetor sumatolo. Mai o foi atu nei mea ia te oto. Na ia
o tau maua le manuia. Amen. Ina ia o tau maua le manuia. Ia o tau maua le manuia ia anta. E maua o tau ele puapua ngā i le laulangi. E o tau loto te tele. O manu malo i le laulangi. Tari lea. O manu malo ke riso. A mea lea ia ngai mai. Tu mau alo talitonu o Yesu o le tali. O a whawhita uri o mai le laulangi. Ia e whatuatua o Yesu o le tali. O i o le tātou tali. O i o le tātou puluvanga, o i o le tātou malua papa, o i o le tātou ola mawalunga. Tātou te malu ai, o a whawhita uli, o a mea ngai mai le soifuanga ma le ola. O i o le tali o so se whawhita uli. A le ua manu malo ke riso. O le mafu anga le o tātou manu malo ai. Ona o le manu malo ke riso. I o ane sifuru malwha, ke ro le la whaavave atu ona le vave fo i le alo le tātou taimi. Ane su mal far foi poi ono mal fitu. Me ta ua ye tau na iloa e tātou o e o talitonu mfatu atua i leli. Ane su mal far foi poi ono mal foi poi fitu a fai mosa uno mai amene. Ia, fai tau fatasi ia. Wau nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E lea lua tu lava se tasi tama. Pea leu ia, ia tia. Wai loe o tau. E a mata nei foi. A mele koe fai tau, ma le fai upo e fitu. Ma ngai e fai upo e fitu. Pese fisiri fo. Ana i loe o tau au. Mata nei fo. E o tau. Ai fo i a tei. Ma le whawhika uli le. Ma ai ko le whawhikau li pe ia la kiki Yesu. Ka ko de loa Yesu o i o le kari o whawhikau. Ale o fai mai Yesu. Angai loe o toua. Pa ua i loe o tou tama. Ka ua i o le lo loko lau sila po lau wa ai i le tua. O a whawhikau li mai ia e i loa le le tua le te au na i ai. Ia e mauti noa le lei. Anai loe o toua o le feta lainga la Yesu yonso. Lo leia Yesu e o mo lo whawhika uri renga whewhe i petelu te min whasatau loa. Ele i ngai loa mua ai o te min whasatau loa i whewhe. Ele i loa i na Yesu e petelu Yesu. A tātou, ale o tātou i loa. Lalal me whai, tātou whatua tua loa iate. Tātou tū mau iate ia. O ia o le tali o so se whawhitau. O a mea mai la langi iate i tātou. Le o tātou i loa o Yesu o le tali. Amene. Hallelujah. Lua. Hallelujah. Ola me fai tātou. Leo tātou i loa. Ola me on tātou fai. What shall we do? What shall we do? Hallelujah. Ola me tātou te fai na ia mawhai o na tātou i loa pea Yesu lea. Ma ia tātou tū mau pea ia te ia lea. Ma ia tātou mafuta pea ma ia o lo tātou whamoe moe. O le ase mea on tātou whai. Hallelujah. Momua salmo. Amen. Are salmo tātou. E ren whai onto e maua le mafutanga wawalalata mai. Mere mafua i ona whai al talo salmo i le aso ma le aso. Wha maulalo i le aso wai le iloa le tangata no na se. E le iloa le tangata no na whale tonu aia. Whai al talo salmo pe on whai al kakoriko. Salamoa ia so. Amen. Tau i lea tua, au le tau i tangata. Langa a tau i tangata e te whalongolongo le kalngoa mai isi tangata. E tau i lea tua. Alua i lea tua, ale whai mai. O tau umau e tinga ina mafti e venga, o mai ia te. O ia fo i e malolo i o tu. Hallelujah. Lua. Te ola le fai tau, whale lua pe te lua masa upo e tolu, fai upo iwa, ia. Lua. Whaale lei le vaha mare atua. Salamo, le lei le vaha mare atua. Ela le ustai ma lofa i le atua. Tolu, whaale lei le vaha mau tātou tua oi. Amen. Ale lei ale vaha, o ale se me le vaha mare atua, ale anga mare tua oi. Amen.
Ama ia e lofo le tua e lofo le tua o le ita le tua. O mea uma ia tātou. Le taimile nei au whātalitali le fio mai o Yesu. Au tātou te o whai mea whai ngofie. Amen. O mea ia tau an tātou a matai. Ia tātou le leia mo tātou next door. O ilo tua oi. O lo tō lua. Tangata mua nei lata ia te oi. O lau whanau. Whaale lei le vā a inga. Amen. Whaale lei le vā o lua o whanau o a inga. O le tua oi ma le tangata ese. Ia whaale lei. Amen. Ia le lei ma le atua. A le lei ma le tua oi toi le lei ma le atua. Ma ua lunga le vingo le atua e manui alo loto. Amen. Ia le lei ale vale. Kausi ale vale ia le lei. Mai se le vā ma le atua. Awa ale lei. Fiu tātou te wala au e le manatu mai le atua ia tātou. Wha. Au al wha vai whina. O lesi mei e. A lesi a venga leo lang venga o le wha vai. O le whapalapala ma le whapai e polonga i ale stangata ma le fia i le atua. A le whai mai le apostolo Paulo i alom. Au ale whaavai le whiringa. Amen. Ia malosi pele loto e au auna i le li. Amea ngai mai ia malosi pe o tātou loto tātou te au auna i le li. Lewa tātou au auna ma le mauti no o Yesu al tal. O ia e whamanuia. Hallelujah. Au auna. Se ia o le aso e toi a fio mai ai o ia. Amen. Ale atuai na fio mai Yesu a wavave na mliu tātou. Au na pese i o le aso e wala au mai ele atu. Amen. Hallelujah. So anga te talo ma ang pongi. Whaalata-lata i le atua i aso uma, taimi uma. Amen. Te talo ma le ang pongi pe o i na te. So e au mai ale mafutanga le ma le atua. Ele ngata e ngalue mai le atua e ala ilana whaunga ma le whaunga ina o le taleni o le mawhai o le poto o le malamala. Whae loa ma whapena ana whaunga ina ilo soifua ma le ola. Ngalue mai o i e whamanuia i ante oi. A e tatalo mai ang pongi o i ngale tali e whapena ana ngalue mai e le atua. To anga e tatalo anga pongi. Amen. Ono to anga e whaitau le upo le atua. Le upo le atua o le ola le ia i tātou. A tātou to anga i whaitau le upo le atua. Tātou te loa i le fina ngalo le atua. A ngai mai la whawhitau. Wa iai to tono le upo le atua lona fina ngalo mo lea whawhitau di ma lea whawhitau di. He is the answer for every need. Hallelujah. Tau mai loa la Filipe wha. Ono ma le fitu wha umai loa. Se avea i mo tātou ni nei tai au. Filipi rona mata upo e wha. Filipi rona mata upo e wha, fai upo e ono ma le fitu. Fai ua maua lau tuspa ia sau noa mai amen. Ia mai tatu fai tau whaatasi. Ia. Aua nei popole au tau se metas. Ia whairo atu au tau mana o i mea umalawa i le atua. I le tatalo. Ma le whaatonga. A toa ma le whaafitai. Manuia foi mai le atua o loo siri lava i mea ume manatu iai. E leo inai o tau loto. A toa ma o tau mawhau i ake riso Yesu. Amen. Aua nei popole a o tou se metas. E siri le malosi o leo lo i to tonu i a te i tātou. Na i lo so se whawhita uli o le soifuanga ma le ola. O a whawhita uli o a mea whaingatai ma natu le tangatai. Matua whaingatala. E siri le malosi o leo lo i to tonu i a te oi. Le ke riso leo o au ina mai e tātou i le amatanga nei tau sanga o mai lava i nei tu aso. Le ke riso leo lo i to tonu i ate o le wha moe lea i le manuia. The Christ in us is the hope of glory. Amen. Aua toi popole, aua te toi fefe i se mea e tasi. Ne o tātou i loa le tali. O i o le tali, leo o fetalai. Aua foi, ia whai loa. Mea lea me mafuai, ona le ngalue mai foi le tua ma le tali mo, o le whai loa i ate. Lesi la fia ia. Ai mana o mia tau e ia e tātou i ate ia. Whailoa i ate ia me uma.
Haleluia, au e te nanase me ile tu. Fai loa e sila fia le ai mo se me lilo se le fanga le tu. Ala fa tali mai le tu pe te tala noa tu ya te el fa fita ulina. Ta uile tua. O lo manatu mai o ia ile manuia, o le manuia foi mai ia te ia e sili i mea mai manatu ia tangata. Amen. Avero se patitele mo ia nei tai au. Ala watu mal whaloalo tātou au. Hallelujah. Jesus is the answer. Jesus is the answer. And we thank God we have the solution and we find the solution for every need. O ia o le tali o whawhitaudi. Hallelujah. Yes, Father. Walau atu mal whaaloalo tātou tūlai. Hallelujah. Ke risolate tonu ia te oe. O ia o le tali o manaonga. O ia o le tali o whawhitaudi. Nā le mea o lo e uiai o lo o uiai. Ande o tātou whaafonga le tai au le nei. O Yesu o le tali. Alua oe ia te i. Sawa oe i le atua. O lo manatu mai le atua i le alofa. Nā te le tuua oe. Nā te le tuua i tātou. Hallelujah. Hallelujah. Whaftai atu oe le upo le atua le nei tai au. Hallelujah. Whaaloto tele mai o ia i tātou. Whamanatu mai e ia i tātou. E ala e ao na tātou whaia ma le mea tau na tātou whaia. Nei ma whai o na whatu maui na pēr le tātou mawhitanga mai ia. E o tātou i loa o le tali o Yesu Keriso. O a whawhitauri o mea whaintau ati ngā. O a mawhatianga e te ui mo tātou uia. O ia o le tali. O lana upu o lo o ia ilo na whinangalo mo i tātou. O lo manatu mai o ia i le manuia i ate oi. Hai le o le malai. O le alofa leo lau atua. Wa ia le ngā tia isu. Se mea o ilo na whinangalo e whailoa ia i tātou. Ina ia mawhai o na whaau au pēr le tātou mawhtanga mai ia. O lona le whinangalo. Ia maua pe e tātou le mawhtanga wāwala lata. Intimacy relationship with him. Le mawhtanga leo lo nau mai o ia te oe. Awane ia vesea o no whawhita auli. Awane i motu sia o no mea tūlai mai. Awane ia vesea o no whaingatama. Mea tutupu leo langa ma sio manga o lo tātou wola ma soi fuai. O manatu mai o ia wāwala lata pea o tātou mawhtanga. O ia na whaia i tātou. Pei o lo mea i limo le whai ipu o mea. E whapena o ia te tātou, o ia na te toi whaleleia. O ia na te toi whaatua toina. O ia na te toi whausia. O ia na te toi whamanuia ina. O lona le whina ngalo ia manuia lana tangata. O lena ia whaia i lona whatusa. Ngā te talitonu ma whatua tua i ate. O le ua mawhai o na whaalango lango ma whaamoe atu i ate. O le ua oina ila na upu ma ua mautinoa. O Yesua o le tali. Nea nganga pa ia o le fisosoani. E tai ia i tai tātou. Whaftai atu oi nei tai au e tu samale upo le atu. Hallelujah, Father. Watu mo le whaaloalo le tātou tina. Me ia se whai se te talo mo i tātou le nei tai au. Mo le whaaloalo. Hallelujah.
Amele tua tululoto ile tua. Just come to the Lord. You've heard the message tonight, this morning. Come to me, all you are weary and heavy laden. I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in spirit, and you will find rest for your soul. Just release and give that burden to the Lord. God knows your heart. Lo sila fiele tua se mea o lo fai ma avenga I lo loto. Pe ona e whaalongo I le whai launga nei tai au. Tofu lava tātou ma mea. We all go through things. We all have issues in our lives. There are always difficulties that we go through in life. So just release it to the Lord. Just give it to God. Just believe that He's taking it from you right now. So this time, this moment, this is you and God. And just kind of release it to Him by faith, trusting He is here to take it from you. He's here to give you the rest. And then say, Father God, I give you this burden. I trust you. I trust your word. That as I release this burden to you, I will find rest. Open my eyes, Lord, that I may see with eyes of faith, that I will trust you, God, that I will believe and take you at your word. And in Jesus' name, I thank you. Thank you. Do you believe that He's taking it from you? O e tali tonu ea? O lo o ia aveina le mea ne mamawhai lo loto? O lo o ia aveina le popole ma le atu atu vale? O lo na fina ngalo lea. He doesn't want you worried and laid down with all the burdens of life. Amen? That's how much He loves you. God loves you. You may hear it 1,000 times a year, but o le talamoni le na. Tama matau te tatalo, lo nuu I lau e kalesia. Oa uma mea o lo sava vali ai lato. Oa uma ni avenga, oa uma ni mea o mamafa. Oa uma popole, oa uma mea tua tu vale ai. Tatalo le tua ina ia pupula mata o lato loto. Ia lato I loa lau whaamaoni le tua. Ia lato I loa e moni au whetalainga. Ia pupula mata o lato loto. Ile lo loto ma le tele o loa lofa mo I lato le tua. Ta mai le se me tasi. E mawhai o na whaatea e seina I mātou. Mai loa lofa le tua. Fa mai e le mawhai a ngelu. Po ali isilo le neila lorangi. E le mawhai e le oti. E le mawhai e mea whainga tal. Le tua o na whaatea e seina I mātou. Mai le lofa le tua. Oh God, we thank you. Pa whetai te whaafafonga. Sila oe ma e sila fia loto o lau whanau. You are the burden remover. O oe o le ave ese avenga. Oh, as you trust in the Lord, He will come through. All you got to do is to believe that what He says is true, and He will do it for you. Believe, people. Believe, church. Hallelujah. Ia o mistato pese. Toi fa fo ele vi inga mai sau pati. Ni ai lo watua le tai au. Lana upu fola. Tato pese fa fo ele vi inga le tua. He's here.
sees You your are heart. worthy of it all. Yeah. Yes, you're worthy. You are worthy of it all. Yes, you're worthy. Yes, you are. For from you are all things, and to you are all things. Sing it, church. You deserve the glory. Sing it, church. He's worthy. He's worthy. Worthy of it He's all. worthy. He's worthy. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. He's worthy. You're worthy. Whawhetai, mātou te tali tonu, I lau dali whahaliali, I lau e kalesia niasa. Hawa o keriso, o ia whaia mea uma, mo I mātou. O le keriso, o loa whio I te tonu I a te oe. O le whamai moe, mo lau manuia, mo lau manuia, mo lau manuia. Whawhetai tele le tua. Vi ia oe, fo ia tulo e kalesia I a inga, ma alala whanga, yo manuia I lunga ia te ilato. Whawhetai lau puipuinga mamana, whawhetai le toto keriso, e malutia ai o matou ola, e malutia ai o matou a inga, o matou fale, o mea uma, malu matou, I loa lofa, o lo toto, ma lo tau singa tama, pa manuia, foa I lo file mu keriso, a whetai lo anganga pa ia, ma tau ma futa pea, tai o manuia ma lo divine favor, I lunga lo mu tama. Fa manuia Pastor Miskopa, o tua ia Mavis mlai ngā li mole upu, ia e foa I pea, fa manuia pea, pa tamau a inga I lo manatu, tō whawhale tua I lunga o auna, whawhetai tama. A manuia le worship team, media team, power team, mātou ti ako no ngā lulue, a waunanga ese, I lau e kalesia whaia mo oele nei tai au, fo I le vi inga ma whawhetai I o manuia mo I latou.